Oh, pini ke ilitum Karbi Anglong arat lapen ladak Dolamara havar, lapen bikheke ke ladak ilitum Hemphu ahem kup an pini kevang long apot ning charongpik lapen ladak ha ladak kecheng pen gate pen nangkelut an pen ta ining charongpik ingthirjir asonsi neli theklong. Lapen ladak kevang pen ke ansi ining ta ingthir-et asonsi theklong. Lasi pini arni ke la kadokave Karbi arat lapen dak Dolamara arat lapen nanglitum hoi aphan sitame nanglitum aphan choro parpiklo dak neli kevang long apot sitame. Lapen neli ladak pini kevang ke ladak Hemphu pen ta nangchingvailo, ladak mondir doji lapen hadak ason ason field pe ne lahai ilitum akachinghon ai Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma si scheme pen nang andeng pon nangji pulo, lasi nelitum pini spot nangkelanglo, ajahak a-scheme ke chengbomlo, lapen nelitum prapjin pen lahai scheme ta mesen pen kadokave Dolamara arat lapen dak Lokhimon aphan kekroi akorte ingjir atum an pen ahirjume ensi nelitum laso akam chengpon thupo pusi nelitum pini ladak an nangkehumri. Labangso akam emintu alam pen chengponji. Sonam. Oh, nelitum chengphitpo. Mo chiklo alom an ke chengthupo. Amount thanji man? Kadokave ladak ke 5 crores a-scheme, lapen ladak non nelitum kedengpon ke sonphli, la sonphli a-scheme ta nelitum non chiklo jonbak aphilo pulo tangte nelitum prapjin pen nelitum klemponpo. Athema already sanctioning order pen nangle-etlo, nelitum khali la plan and estimate nelitum bonai nangpo, lapen spot langdamthu pusi nelitum pini spot along kevang pensi, halaso ateng pensi nelitum plan and estimate bonai pensi Government of Assam atum aphan nelitum joma pipo. Scheme ke pipi ne? Scheme ke la field development dolo, mondir dolo, lapen non ako dengpon thupo nelitum belek belek ta total sonphli scheme doji. Ladak main ke ladak mondir angsong lo, lapen hala field development akam ahai ta haladak aling ber nanglitum theklonglo, penang an kechunche dolang halahai ta pachunponji. Pon arji keding pen kepatang aphan tum. Oh, prapjin pen nangpo lake. Botor bokan jongsi mesenlo pulo tangte mo chiklo pen non ke arve janglang, lasi mo chiklo pensi nelitum chengponpo, lapen kisuman office formalities dolang, laso formalities aphan ke already nelitum pini pen ta process koriponlo, lapen estimate pe ne ta nelitum joma etlo, non ke kecheng nangji pulo tangte la mo chiklo pen kechengponpo. Lapen nangli tovar sitame ketangte ningkan isi ta soselo, laso tha nangli. Tovar ketangte apot ke neli pini ladak theklonglo, athema neli ta non hetlang ke join, lapen pini vang pen theklonglo, lahai aphan ta kepatangji lapen scheme dengpon nangji pulo tangte nelitum Chief Minister an palepo, pale pensi lahai scheme ta patangji aphansi chiningripon nanglitum rat hoi pen ta.